Oras sialoma dihita sa luhutna. Hata ni debata di bagasan sa darion, imanatar surat di Pesalmen 10 ayat 8. Oma didokod disi. Toktong do hubahin Jehovah tujolokku, ay molo di siamuku ibana, dang tagamon humordit au. Ido sahatna. Adong madua halak parsikola na tongon mardalapa mulak siyan parsikolaan. Ditiki na mardalan pati, huhut makatahatay do na sida na dua. Hape naso panagaman, Roma udan, gabi marlojongi mana sida madapoton sa dakode par 3-3, gabi disima manisio na sida. Pitor didok sa halak siyan na sida mardongan jut ni roha, ala nunga maraik buku na tiniop na. Buhado on Tuhan, di paro udan saunari, ay mardalad do pi iba, gabi maraik mamukon, uhut dilap iba na buku na honaudani. Roma dongan da sa danari i manigor didok ma, mauliate Tuhan, nung nga robe udan, ay nung nga leleng dang ro udan. Rap honaudad do na dua parsikolay, alay asing bedo reaksina. Nasada mardongan marsak, nasada nari mardongan madok mauliate. Di bagasan parngulot ta si ganupari pe, olo do si patahita songoni. Moloro pangujunan say holat tusima parnida atta, pikiratta. Jala sude gogot ta holan mamikiri tusi. Hape molo say nersak pe, so gabi muba akan namasay. Sa leleng di portibiok kita say adong do akka hamaoloni. Ido na didok niturpukta sa darion. Asa tabahen toktong Jehovah di saluhut parnguluota. Molo tabahen Tuhan Yesus di jolota. Paluas maiba na mangarahon ngulutta. Patuduhod dalan si dalanatta. Asa unang sala na taula. Dada holad di jolo. Ay molo holad di jolo dang boy anon mamerek kita. Jala iko bahenot tado ibana di siamutta asadang humordit hita. Alani i molotongon ditikyon godang arsa ni rohamu. Bahema Tuhan Yesus di jolom. Asa ibana napatuduhon dalan si dalananmu. Jala bahem maibana dilabungmu. Asa unang humordit ho. Amen.
Ali amang, nagok asin ni roha jala para si roha bulun. Nunga di totopoko arian dohok borngin, laho mangguhi portibion. Nuaing pe narona maarian, songon mata niari na bicar siap purba, songoni manian marsinodang hatam di bagasan rohaku. Nunga digohi suara sadok portibion, songon biru-biru na manuju japalan na lomak, songonima nang rohaku naing hehe, jala mangulahon sa luhut ulauku. Na mangido maahon waing siyan asin ni roham, paluas maahu jonok tutopi ni sungay hanguluami. Molo mauwasaw, paluas maahu minum siyan aik tabar asin ni roham. Di parsitongaan ni mingguon, nungarade rohaku, paborhat maahu di bagasan holong mi, ay nungahui dahaluaon naong nilehonmu, di bagasan Kristus Jesus anak haholongam mi. Amen.